pakanema wa Times ndipo muli ndine Florence Mwale. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati lilengeza kuti anthu alemberenso ntchito ya mkulu wa Anti-Corruption Bureau sabata lammawa. Malawi Communications Regulatory Authority MACRA yachenjeza anthu kuti apewe mchitidwe ojambula anzawo popanda chilolezo. Mu nkhani za masewero osewera mpira a Scorchers afika mdziko muno lero. Tili ndi izi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Boma lati sabata lammawa lilengeza kuti anthu alemberenso mwayi wa ntchito pa udindo wa mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB. Aka kakhala kachitatu kulengeza mwayi wa ntchitowu mu zaka ziwiri kutsatira kuchoka kwa yemwe anali mkulu wa bungweli Martha Chizuma mu May mchaka cha 2024. Benedetta Chiwandamia ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula mu programu ya kulinji pa Wireless ya Times mmawa wa lachitatu, mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Frank Mbeta ati anthu omwe analembera ntchitoyi anali ndi zofowoka zina zimene zachititsa kuti asapatsidwe udindowu. Koma Mbeta ati boma lilengezanso kuti anthu alembere mwayi wa ntchito pa udindowu pofika sabata yamawa. Aka kakhala kachitatu mu zaka ziwiri zokha kuti boma lilengeze za mwayi wa ntchitowu kutsatira kuchoka kwa yemwe anali mkulu wa bungwe la ACB Martha Chizuma omwe contract yawo inatha pa 31 May mchaka cha 2024. Kutsatira kuchoka kwa Chizuma, ofesi yakhala ili opanda mkulu okhazikika ndipo yakhala ikuyendetsedwa ndi mkulu ogwirizira a Gerard Chembezi omwe anasankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika mwezi wa Oktoba mchaka cha 2025. Boma litalengeza koyamba za ntchitoyi anthu okwana 36 ndi amene analembera, koma ntchito yosankha anthuwa sinaphule kanthu ndipo inakumananso ndi zotsamwitsa zina ndipo anthu ena anachotsedwa pa ndandanda kamba kuti adalibe zowayenereza. Boma linalengezanso za ntchitoyi mu Desemba mchaka cha 2025 ndipo anthu okwana 50 analembera ntchitoyi. Mwa iwo anthu asanu ndi atatu 8 anayikidwa pa ndandanda ofunsidwa mafunso kapena kuti ma interview omwe anachitika mwezi wa Epulo ku Lilongwe. Ndipo mwezi wa Juni unduna wa zachilungamo unalengeza kuti mayina atatu anthu omwe anachita bwino aperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika kuti aonekire ndi kusankhapo mkulu watsopano wa bungwe la ACB. Koma ndondomekoyi yakumananso ndi mavuto ena pamene palibe yemwe wabweretsa kukhutira zomwe zachititsa boma kukonzanso zolengeza mwayi wa ntchitowu kachitatu mu zaka ziwiri zokha. Koma Mbeta anatsindika kuti sikuchitika kamba ka zifukwa za ndale, koma kufuna kuonetsetsa kuti munthu woyenerera ndi amene asankhidwe kukhala pa udindowu. Ndipo poyikirapo ndemanga, mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira wapempha kuti pasakhale kulowererapo pa ndale pa ntchito yosankha mkulu wa bungwe la ACB komanso kuonetsetsa kuti ntchitoyi yachitika mwachangu. Choyambirira kwenikweni si nkhani yonena kuti mwina udindo umenewu aupangenso advertise. Timaona kunena kuti chofunikira tiyike ndondomeko zonena kuti pasamakhale kulowerera pa nkhani yakalembedwe ntchito ka mkulu wa bungwe limene la ACB. Chifukwa chimene tikuona ndiye kuti kukhala ngati pali kulowerera ndicho linga chonena kuti mwina anthu asankhe munthu amene akumfuna. Ndiye zimenezi zimasokoneza ntchito yothana ndi katangale, zimapangitsa kunena kuti anthu asakhalenso ndi chidwi ku bungwe limeneli. Koma kwakulukulu limapangitsa kunena kuti bungweli lisakhale loyima palokha. Bungwe la Anti-Corruption Bureau linakhazikitsidwa mchaka cha 1997 pansi pa lamulo la Corrupt Practices Act ndipo cholinga chake ndi kulimbana ndi mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lachenjeza anthu kuti apewe mchitidwe ojambula ndi kufalitsa zithunzi zonyazitsa komanso zolaula za anthu ena popanda chilolezo cha anthu zimene ati ndi zosemphana ndi malamulo a dziko lino. Mkulu wa bungweli Amayamiko Nkoloma ati malamulo a dziko lino amafotokoza kuti aliyense wopezeka olakwa pa milandu yojambula komanso kugawa zithunzi zotere atha kugamulidwa kuti apereke chindapusa cha ndalama zochuluka mpaka 20 million kwacha kapena kukagwira ntchito ku ndende kwa zaka zisanu. Ankoloma anena izi mukalata imene atulutsa lachitatu msabatayi kutsatira kuti mchitidwewu ukukulirakulira mdziko muno makamaka kudzera m'masamba a mchezo. Ndipo poyankhulapo omenyera ufulu a Michael Kayatsa agwirizana ndi bungwe la MACRA ndipo atsindika zakufunika kwa mbali zokhudzidwa kuti zigwirane manja pozindikiritsa anthu za ufulu komanso udindo wawo pa nkhani yogwiritsa ntchito uthenga m'masamba a mchezo.
Kupitirira ndi nkhani zathu, alimi a coffee pansi pa Mzuzu Coffee Planters Cooperative Union adandaula zakukwera kwa mchitidwe ozembetsa coffee mdziko muno. Mwachitsanzo, alimiwa ati chaka chatha sanagulitseko coffee wawo m'misika yakunja ngakhale kuti panali ambiri omwe amafuna coffee. Deborah Madeya ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa Mzuzu Coffee Amaxon Ng'ambi auza Times kuti kampani yawo inangokwanisa kupeza coffee ochepa omwe anagulisa pa misika yochepa ya mdziko muno. Iwo ati akukhulupirira kuti mkumano omwe anali nawo nduna wa zamalonda komanso wa ulimi uthandiza kuthetsa vuto lozembesa coffee. Ang'ambi atiso kampani ikuyembekezera kugulisa matani 110 a coffee chaka chino ku misika yakunja. Ndipo wofalisa nkhani ku nduna wa zamalonda a Patrick Bota ati alimi amagulisa kwa mavenda coffee wawo popeza amawapasiratu ndalama zomwe ndizosiyana ndi kugulisa m'magulu. Abota ati unduna wawo ulikalekiriki kulimbikisa mabanki ndi ena kuti ayambe kuyika ndalama mulimi wa coffee ndi cholinga choti magulu monga Mzuzu Coffee azigula coffee okwanira. Zina mwa izo ndi kukambirana ndi magulu mwina obwerekesa ndalama ngati mabanki ndi magulu ena amene amatha kubwerekesa ndalama kuti nawonso mwina pakhale ndithu dongosolo lokuti atha kumakhala ndi ndalama yokuti season kamapanga chonchija azitha kutani nawonso kugula coffee uja kumapangisa maprocess amenewo ndikuti alimi aja awapanga contain. Mwezi wa Novembala chaka chatha unduna wa zaulimi unakhazikisa ndondomeko ya zaka 15 yomwe cholinga chake ndi kulimbikisa ulimi wa coffee kuti dziko lino lizitha kupeza ndalama zokwana 420 billion pa chaka kuzera mulimiwu. Posachedwa apa bungwe la Coffee Association of Malawi linati mtengo ogulira coffee wakhala ukukwera kuchoka pa 7,000 pa kilo mchaka cha 2024 kufika pa 21,000 pa kilo mchaka cha 2025. Ngakhale izi zili chomwechi dziko lino likumakwanisa kulima coffee okwana 1,000 metric tons yemwe ndi ochepa kuyerekeza ndi 7,000 metric tons yemwe ankalimidwa mzaka zambuyomu. Bungwe la NGO Gender Coordination Network GCN lapempha dziko lino kuti liyike m'malamulo omwe athandizire kuti amayi ambiri azitha kuyimira pa uphungu wa nyumba ya malamulo komanso pa ukhansala. Mkulu wa bungweli Amagi Kathawera Banda anayankhula izi pa mkumano olimbikitsa amayi kutenga gawo loyima pa mipandoyi. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Abanda ati ngakhale dziko lino lili ndi malamulo oti pasamakhale kusiyana kwa kagawidwe ka ntchito pakati pa amayi ndi abambo m'maudindo osiyanasiyana, koma malamulowa sagwira ntchito nthawi yosankha aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, zomwe ati zikubwerezetsa mbuyo nkhani yopititsa patsogolo chiwerengero cha amayi omwe amayenera kupita nyumba ya malamulo ngakhale kuyimira maudindo a ukhansala. Iwo ati boma liyike malamulo oti manambala amayi opita mnyumba ya malamulo adzikhala ofanana ndi abambo. Tikufuna kuti pakhale ndondomeko imene mu chizungu timati makotas yokuti izionetsetsa kuti azimayi apezeke ku parliament. Panali lamulo limene linakonzedwa ngakhale kuti sinapita ku parliament koma limanena kuti maboma onse 28 amene tinawo ku Malawi, boma lililonse likhale ngati constituency kuti azimayi amene achokera ma political parties osiyanasiyana azikanganirana kapena kulimbirana. Ndeti pamene paja zimaonetsetsa kuti 28 already ndeti ndi azimayi, then azimayi so aliso ndi opportunity yochitaso contest ku 229 constituencies. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la UN kuno ku Malawi Fatima Muhammad ati kupereka mwayi kwa amayi ndi njira imodzi yopititsa patsogolo nkhani ya democracy. Dziko la Malawi laonetsa kuti chiwerengero cha amayi omwe adawina pa phungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala chinachepa muzisankho za mchaka cha 2025. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati pakufunika kuyika ndalama zapadera mu njira zophikira zamakono ngati njira imodzi yolimbikitsa anthu kusiya kuphikira makala. Mkulu woona zachilengedwe ku konsoloyi Ayota Mumtasha ndiwo ati nkhalango ya Kaning'ina ndi mapiri ozungulira mzindawu mwachitsanzo zikusasuka kamba ka anthu omwe amaotcha makala. Deborah Madeya wadza ndi ripoti ili.
amtafya ayankhula izi pamkumano omwe kampani ya Atec Global inakonza ku Mzuzu pomwe amakhazikitsa ntchito yomwe ithandize kuthesa mchitidwe owononga zachilengedwe mdziko muno. Amtafya ati ntchitoyi yabwera mu nthawi yake pamene dziko lino likuwononga ndalama zambiri pokonzera mavuto ozakamba kakusintha kwa nyengo. Iwo atinso pakufunika kuyika ndalama zokwanira kuti magesi asamathime ponena kuti izi zikulimbikitsa mchitidwe ogwiritsa ntchito makala. Kusimazima kwa magesi kumeneko mwina kutachepesedwako komanso mwina ngati ndi njira zina ndi zina zimene atha kupanga apange kuti chifukwa anthu ambiri pano pali ndi zophikira za magesi andi akufunisa kwambiri azigwirisira ntchito magesi koma ngoti foti magesi amazimazima ndi zikumati pangadi affect kwambiri ndi pempha kwa Eskom tejengo kuti apangepo china chake kuti magesi asamathime. Ndipo mkulu woona za ntchito ku kampani ya Atec mdziko muno Arthur Muyepa ati mbawula za magesi zomwe akugulisa ndi imodzi mwa njira yochepesa chiwerengero cha anthu ogwiritsa ntchito makala. Muyepa ati mbawulazi ndi zotsika mtengo pofuna kuonesesa kuti aliyense amene ali ndi magesi atha kukwanisa kugula. Tikupanga target anthu oti mpakomopo alipo osachepera atofolo. Komanso tikupanga target anthu oti akugwiritsa ntchito makala. Ndi oti magesi fa chinthu chimagwiritsa ntchito magesi ndi pafunika kuti munthuyo akhaleso ndi magesi. Ndipo wapampando wa bungwe la Women Network in Climate Action Jennifer Mkandawire ati mbawulazi zabwera mu nthawi yake pamene dziko lino likufunika zophikira zosawononga chilengedwe. Ndondomeko zina ndikuzozoti ngati boma zinaonetsetsa kuti gasi anthu azigwiritsa ntchito mphamvu ya gasi kuphikira komano ngakhale za gasizo inde ndi njira zothandiza koma gasiyo sakuoneka nthawi zambiri amapezeka kuti watha mwachangu nde mwina tingopempha kuboma kuti lipange invest kwambiri ku nkhani zokhuzana ndi gasi. Kampani ya Atec Global ikufuna kufikira maanja 100,000 ochokera m'mizinda ya Mzuzu, Zomba, Lilongwe ndi Blantyre ndi mbawula za magesizi. Nkhani za masewero osewera mpira Scorchers afika mdziko muno lero kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Osewera mpirawa analandiridwa ndi khwimbi la anthu kuphatikizapo mayi wa fuko lino Gertrude Mutharika. Ma Scorchers anagonja ndi timu ya Cameroon 3-0 mu masewero omaliza. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Boma lati lilengeza kuti anthu alemberenso ntchito ya mkulu wa Anti-Corruption Bureau sabata lammawa. Malawi Communications Regulatory Authority yachenjeza anthu kuti apewe mchitidwe ojambula anzawo popanda chilolezo. Nkhani za masewero osewera mpira a Scorchers afika mdziko muno lero. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa Times 360 Malawi, pa tsamba la Facebook, pa X at Times 360 Malawi, komanso polembetsa pa 1895 poyimba *1895#. Munali ndine Florence Mwale.